Well, Darren, only as Labhair Niamh agus gur agus an takeíocht ar fad a thugann tú do Cúla4 i gcónaí. Tá gairí go hanahálinn tá muid gnóthach an tamar fad agus mar solid tá cuaí canal nua Cúla4 ar an air mí an for fifth trí so tá muid beagnach ag gáh líon agus é cinál dachar an saoú an saoil nu an tír a haú gan Cúla4 is léir go raibh éilemh do canal cosú leis an gceann atá agad anis do Ghaoine yoga agus tá sé ionach gur féidir daoine yoga an telefíse chuirisiú le anar bithe rihan lei agus féach an deir réimse lehan chlóracha tá an iris don níosgrúpa tá acu agus tá ag cur leis na chlóracha ar fad atá agan an tam ar fad I ggéirí na hain a studio tá mé dúirí buúla leis an méid is mó daoine yoga gur féidir am agus bhíon daoine yoga gacé ná timp na tíra it's just a studio lom an tamar fad agus is bralum buúla leis an look féach na tá hagan agus Clustoff we rudi a haníon lo agus ceir eile tá wathú ar Cúla4 so go bhfuil bín yoga I grílór gach cinenne a dhéanaan mu mar sin bí mu gcóí géirí leir le bín yoga agus is soca godógan sin mu a raigetí an factus nua tá agan Ciaróg Chara an tanamatá air an factus agus so go gohfuirmid an tanam sin ón seanokul aithníon Ciaróg eile nu it takes one to know one. Agus an rudatá geis leis ná go bhfuil suaitheantais beaga crotha agan Ciaróga beaga ildátas a siad go hálan agus is féidir iad a chur ar an tíléine nu ar an ngansaí nu ar an gota tá agat agus má tá suaitheantais mar sinar léiríonn sé go bhfuil gaeilge agat agus go bhfuil tú cinál is a ambassador don gaeilge nuirtá an suaitheantais sin earth agus go tú brodú las an sangatá agan agus as an gultúirtá agan agus go bhfuil tú sos agus muoin ach an gaeilge a labhairt. So an bhasa seo díú ar bhunscoilna agus an rud is fearr faoi seo ná gur féidir le múntúir a bit cad dagháil linn inistíach agus suaitheantais a lurug don rang duna dátaí atá acu má haon siad ar lína is féidir fuairm beag a lína isteach agus is féidir suaitheantais oil an rang agus tá ag súil níos le go lór daoine yoga timp na tíra eáil ag tahabh na suaitheantais beaga agus go méid Ciaróg Chara ar go leor daoine go luanis. Is just muoine bheith seo darlumm ó cinenne déanta goibh go fáil an factus lá aimsir é seo nó ó carinca? Well, tá ag ddíú ar an mí seo agus tá ag géirí é a bhrú go mór agus tá ag géirí go jocí scoilna dagháil linn le linn hí na Bealtaine agus an sin fechmid in dhé sin. Ach an rud fearr faoin bhachta seo is socha gur rud leanúna go bhéh ann go nádúrtha. Ní suaitheantas é a chahan dúir bháin agus a hains a brúscar. Is suaitheantas a aonn tú agus is féidir é a chahabh don saoil ar fad agus a léirú a gcónaí. So támuid ag churbéim mór an bhachta seo inis agus tású agus go méid go leor daoine yoga timp na tíra ag chahabh Ciaróg Chara. Galua na shopping nuair landá siad na scoilna ar tá músú I dagháil linn.